皆様こんにちは。ベーカーのマッケンジー法事務所東京オフィスパートナーのMasumotoです。本ビデオシリーズでは私Masumotoと弊社東京オフィスパートナーのDominic Sharman弁護士がモデレーターとなりまして、様々な国でビジネスを行う日本企業の皆様に各国の国際仲裁制度の概要をご紹介することを目的として、弊社の各国オフィスから国際仲裁案件を数多く取り扱う弁護士をスピーカーに迎え、その国の国際仲裁制度の概要や昨今の動向、また日本企業の皆様に向けたアドバイスなどについてお話をさせていただいております。本シリーズ第4弾は今回から2回にわたりまして、東京meets香港と題し、弊社香港オフィスにて多くの仲裁案件を取り扱っております。パートナーのPhilipp Hanusch弁護士をスピーカーに迎え、香港における国際仲裁の概要や動向などをお届けさせていただきます。なお、本シリーズは英語で進めさせていただきますが、最後に私より簡単に日本語で概要をご説明させていただきますので、最後までご覧になっていただけますと幸いです。Philipp, thanks so much for your time today. I wondered if first, can you give an overview of the international arbitration system in Hong Kong? Sure, Dom, and good afternoon, and thanks for having me. So I think it's important to bear in mind that Hong Kong is part of the PRC, but it operates as a special administrative region. And as such, it has its own legal system, including its own arbitration system. And Hong Kong's legal system is common law based. It operates independently from mainland China, and it's also quite different from the system in China. Hong Kong's key arbitration statute is the Arbitration Ordinance. It's largely based on the ancestral model law on international commercial arbitration. And in Hong Kong, we have a uniform regime for all arbitrations, right? So that means we don't need to distinguish between international and domestic cases. Hong Kong arbitrations are supervised and supported by the courts, of course. The courts are independent, they're very pro-arbitration, and they respect party autonomy. And Hong Kong offers a flexible regime on interim measures of protection. So that means the Japanese party can seek interim relief from an emergency arbitrator or the tribunal or the courts, and these powers are concurrent. And the courts in turn enforce interim measures granted by arbitrators in or outside Hong Kong. At the institutional level, I should mention the Hong Kong International Arbitration Center. It's one of the leading institutions globally with more than 40 years experience in Hong Kong seated arbitrations, and it's Hong Kong's flagship institution. And so for Hong Kong, the HKIC acts as the default appointing authority. That's important to know. If a Japanese party is successful and obtains an award, it can enforce the award in Hong Kong. It can also enforce the award abroad via the New York Convention. And it can also enforce the award in mainland China, not via the New York Convention, because Hong Kong and the peer and mainland China are part of the same state, but separately via a highly effective enforcement arrangement between the two jurisdictions. And I should say Hong Kong awards have also been enforced in Taiwan based on reciprocity. And perhaps lastly, parties arbitrating in Hong Kong are free to choose their representatives. So a Japanese party can instruct even a non-legal representative, or Hong Kong qualified lawyers, or Japanese lawyers, or other foreign lawyers. Brilliant. Thanks so much for that, Philipp. So I suppose the next question, and a very obvious one for you, but is international arbitration popular in Hong Kong? Yes, indeed. Hong Kong is an international business hub, and arbitration has always been very popular. I think that's also impressively illustrated by the latest HKIC statistics for 2025, which were only published towards the end of last week. So in 2025, we saw another record year of new cases administered by the HKIC, and 93% of HKIC's administered cases were actually international, with parties from 61 jurisdictions. Well, that is a blockbuster year for HKIC and for Hong Kong. So in terms of seat, is Hong Kong popular as a seat of arbitration? And if so, why? So perhaps as a start, Hong Kong is one of the top seats in the world, right? So in a 2025 arbitration survey
conducted by the Queen Mary University, respondents from Asia indicated that Hong Kong is their most preferred seat. And together with Singapore, Hong Kong ranks closely behind London as the most preferred seat globally in that survey. And again, Hong Kong's popularity is probably well illustrated by the 2025 HKIC statistics. Almost 97% of all cases filed with the HKIC were seated in Hong Kong. And more than 56%, so that's every second case, involved contracts signed only in 2024 or 2025. So very recent. That shows Hong Kong continues to be popular as a seat. Hong Kong is, of course, a sophisticated international financial center and also disputes hub. And I think Hong Kong is popular as a seat because it's a safe and reliable seat that offers arbitration users pretty much everything they can ask for. So a complete package, right? And if I pick up from what I've already said at the beginning about Hong Kong, let me elaborate maybe on some key aspects that contribute to their popularity. So Hong Kong has a modern world-class arbitration law. It's based on two key principles: maximum party autonomy and minimum court intervention. The courts are very robust in enforcing arbitration agreements and awards. They're neutral and they treat all parties equally. So the courts adopt the same attitude regardless of who are the parties and where they are from. The HKIC has also been, I think, a major contributor to Hong Kong's success, and it has established a track record of efficiently appointing qualified arbitrators. But Hong Kong actually has many other arbitral institutions. We have, for example, the ICC in Hong Kong, CITAC Hong Kong, the South China International Arbitration Center Hong Kong, and the Shanghai International Arbitration Hong Kong Center. Hong Kong also has a large pool of diverse and neutral arbitrators. It also has a large pool of lawyers and, of course, other professionals who provide services for arbitrations. And I should mention that arbitrations, awards, and arbitration-related court proceedings in Hong Kong are confidential, and that confidentiality is guaranteed by statute. But Hong Kong is probably most popular for arbitrating China-related disputes because of its unique positioning. Hong Kong has several judicial arrangements with mainland China, which facilitate the efficient conduct of arbitrations. I've already mentioned enforcement. But I want to go into one of these arrangements specifically, and that concerns interim measures. That arrangement offers unique benefits for Japanese and other foreign parties who arbitrate with Chinese counterparties. So how does that work? In an arbitration seated in Hong Kong, administered by certain institutions, and that includes, for example, the HKIC or the ICC, a Japanese party can apply directly to the mainland courts for interim measures, for example, if an asset freezing order. And the Japanese party can then directly enforce the measure in mainland China. It's important to bear in mind that Hong Kong and Macau are the only seats outside of mainland China that can actually offer this important benefit, right? So mainland courts otherwise don't provide interim measures in aid of foreign seated arbitrations, and they don't even enforce interim measures issued abroad. And that advantage is not just a theoretical one. The HKIC statistics over the last few years show that foreign parties have been using the arrangement frequently and actually also with a high success rate. Really interesting background, and a lot of that echoes my experience of arbitration in Hong Kong. So the next question, I guess, for us is, what kind of disputes commonly end up in arbitration in Hong Kong? Yeah, so cases our team handles the most typically involve corporate and shareholder disputes, commercial disputes of a general nature, sale of goods disputes, and financial services disputes. And this kind of types of disputes also largely correspond with the most common HKIC arbitrations filed in 2025. But there are also other types of disputes that commonly end up in Hong Kong arbitrations. First and foremost, construction and infrastructure disputes. Maritime, actually there was quite a surge in 2025 of maritime disputes. Cryptocurrency and blockchain, technology and IP licensing, professional services, and also a bit of aviation disputes. Wonderful. Thanks so much for that insight.
それでは私から簡単に日本語で概要をお伝えさせていただきます。まず、香港の国際仲裁制度の概要についてですが、香港は中華人民共和国の一部ではありますが、特別行政区として運営されているため、中国本土とは独立して機能するコモンローの法体系を採用しています。香港は独自の仲裁制度を有しており、アンストラルモデル法をもとに一定の修正がなされた仲裁条例があり、国際仲裁と国内仲裁の区別なく、すべての仲裁に統一的な制度が適用されています。香港の仲裁は香港裁判所によって監督されますが、香港裁判所は独立した立場で仲裁を非常に支持しており、当事者自治を尊重するということです。暫定保全措置に関する柔軟な制度も有しており、当事者は緊急仲裁人、仲裁庭または裁判所に暫定的な救済を求めることができ、また香港裁判所は香港内外で仲裁人が認めた暫定措置を執行するということです。香港国際仲裁センター、香港インターナショナルアービトレーションセンター HKIAC は香港を代表する仲裁機関であり、香港における仲裁のデフォルトの仲裁人選任機関として機能しています。香港の仲裁判断は香港国内のみならずニューヨーク条約に基づき海外でも執行が可能ですし、また中国本土との間では特別の執行に関する取り決めがなされており、中国本土においても執行が可能であるということです。また香港の仲裁判断は相互主義に基づき台湾でも執行されているということです。さらに当事者は仲裁手続きにおける代理人を自由に選択することができ、弁護士資格を有さない者も代理人として選定することができるということでした。次に香港では国際仲裁一般的かという点につきましては、香港では国際仲裁は非常に人気が高いということです。2025年の HKIAC の統計によれば、2025年に HKIAC に申し立てられた仲裁案件は新規取扱件数として最高を記録し、HKIAC によって管理される案件のうちその 93% が国際案件、当事者は61の管轄区域に及ぶということです。香港は仲裁地として人気がある場合のその理由についてですけれども、クイーンメリーユニバーシティの2025年の調査によりますと、香港はシンガポールと並んでロンドンに次ぐ世界で最も好まれる仲裁地として位置づけられており、またアジア圏の回答者の中では香港は最も好ましい仲裁地として挙げられています。また先ほどの2025年の HKIAC の統計によれば、HKIAC に申し立てられた案件の約 97% で仲裁地として香港が選択されており、56% を超える案件が2024年または2025年に締結された契約に関するものであるということです。よってこのようなことからも香港は引き続き人気のある仲裁地であることがわかるということでございました。香港が仲裁地として人気の理由としましては、香港の仲裁法が当事者自治の最大化と裁判所介入の最小化という2つの基本原則に基づく現代的で世界水準のものであること。香港の裁判所は仲裁合意及び仲裁判断の執行について強固な姿勢を示しており、中立的でいかなる当事者に対しても平等で公平であること。HKIAC は香港を仲裁地とする仲裁において長い実績を持つ世界有数の仲裁機関の一つであり、的確な仲裁人を効率的に選任する実績を有していること。その他香港には HKIAC 以外にも ICC などの多くの仲裁機関があることや、仲裁人、仲裁サービスを提供する弁護士やその他の専門家も多く香港に居住していること。また仲裁手続き、仲裁判断及び仲裁関連の訴訟手続きの秘密性は法令により保障されていることが挙げられるということでございました。さらに中国本土との間で仲裁の効率的な実施を促進する取り決めがなされていますので、香港は中国関連の紛争を仲裁する最も人気のある仲裁地となっています。例えば HKIAC、ICC などの的確な仲裁機関が管理する香港における仲裁の場合、当事者は中国本土の裁判所に直接暫定措置、例えば資産の凍結命令や
差し押さえ命令などを申し立てることができ、また香港で発令された措置が中国本土で直接執行可能であるということです。中国本土の裁判所は外国の仲裁地における仲裁を支援するために暫定措置を発令したり、また外国で発令された暫定措置を執行することはなく、香港とマカオは中国本土以外でこのような重要な利益を享受できる唯一の仲裁地となっているということでございます。HKIAC の最近の統計においても、外国当事者によってこの取り決めが頻繁に利用されていることが明らかとなっています。最後に香港ではどのような紛争においてよく仲裁が利用されているかという点ですが、企業や株主に関する紛争、商事紛争、商品の販売に関する紛争、金融サービスに関する紛争が多く、その他建設インフラ分野、開示、暗号資産やブロックチェーン、テクノロジーや IP ライセンス、専門サービスや航空といった分野が多いということでした。次回も引き続き香港における仲裁制度についてお届けいたします。次回のビデオシリーズもご覧になっていただけますと幸いです。本日はご視聴いただきましてありがとうございました。